Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjari ngasi sum hausagom Yambung tara-taret suba tangkak amuk puduna nakjari mayam punna taminarasi numit tarakle matamdo mamli tawraklabani Thaibibu yumda purakpada memton machabu mai okpiduna imungda samduna pusilai Potharo Thoiba, ngahagtang pamangko. Yambung, isa fresh oil khidra, chak di loire. Tapna jase. Ohoi. Pamong duda tapna pham thali, masamana du taru ta sinbi du na pada yep sinbi. Kok nghaw ba pharabo nang ba? Pothara gero, hip gera. Yani sumpamgi Wari drone hey Yani Pare kuina phamnu ko Memton sumachangi kandagi thoklaktuna mayai kandu talai Arnab thariba single sofanduda phamdana leirami Thaiba abemgi se kamthawna doctor na kari haire Jamba thakpado jangnai dabagini Indomja tumba jaba wali aduna nen hai Thaidokpadi kaishu tawroidaba natro Tawroida Phare adudi Arnabdu tumin ngahak lei wangangda aduga tapna wa hongdorai Indomja ahawo Abemse handak wakhal nungai tabra Hangi yauna hanglakpa wahangla nupa magi Kari paukum piga dawri memton Kumpam di khangdre adubu tapna di hairagli Aingonda di haidine mana nungai dabadu so Karigi nungai dabalay doino mana Paukum da pendri Arnab memton da yenglai Punsi se yam tang na pangbani nomja Nangsidra matam amagi haukiba punsi kaya Nangsi amuk hanggan na lao haibiti hararoy Asum na asum Nongwadi soidana kaina kini Memton lawsan ba ingam-ngamda Arnabda yenglai Kanagumba amagi maphamdadi Punsibu mamalyaw da khanba kaya mali Adubu na jadi punsibu yamna nungsi Yamna kalayin domja Thaiba Ngakpadi phawi Kamdong na miyoy bahay majibasi Lehalamli bano hayna Angagpasingi manungda siso amani Miyoy boy na simbido na taibang sida lehalamba na awaba nungsiba kaya tingnahali. Karigumba matamda poklamdrabadi asum na waramnoy ko haydo na kalagtaba sunati. Adobo poklabani na punsibo din nungsiba pawi. Thaiba, ichagi artha kaya loy na duna jatliba wahay kaya se. Indomja wakal tabang ang padre. Arnab tap na noglai. Kahigumba kanda joyrol say hek lon baso adumag payindomja. Masiso wakalbo inghanba, langhanba, jaininahanba, sengdokba mo oy. Thaiba. Asukpa mo ba punsi say maram amagkag na lim na manghanba hingbagi mahaw yohandabadi na jadi pamdi. Tungan amamam kag simbi, miyoy ba koy si. Mi amamamgi tamoy amamam pali, wakalso. Masina takpadi wakal mana din haibani. Mana daba pot adubo manahan na buhot na bada may pagpanatraga may tiba madi oy gani. May pagpagi lambi upang hamlabadi mado hot na bagya kay balayte. Luri badi may tiga dabagi lambi oy ribra haibado ma hana tidok pa madi jangi. Memton man natay Arnab na ngang nagliba wahay kuding amamamta oy na nagsina buhot na ri. Nachasi nga sidi ngahan kaygi saruk yaw nangang tokre tawrisi. Yaman kre, ay nangang nisi. Kayam tawa balay biyate ko indomja. Naubi abem indomja na koy ahumgi ay layri hayba mikup ama pawa kog tukano ko. Tab na hawgalai, Arnab na ganda nasay nagi Arnab da mamit da maya kama makayeng bibi naubi da on sindo na nukpit hayri. Hey, kay kuyang no naubi, nang Yambung say tumsin ba dari haywa niya? Naubi mamit khang law thorai yam ngaklap na
Ningthouja, ai thaba ama leiri, jathokini. Gate lonsilo. Thengba nganba haiba ngamde. Kaiguma thengnasu Ningthouja bu hongdorake, ngasi khaktangni. Kadaidano ne thoiba, numidangsidaba. Chattaba yadaba arubani. Abembu chak khara pijaro. Hidak jagadabado adum pijaru Ningthouja. Thengdana bu hotnau ko thoiba. Nang na yumsida hek laktriba phauba Ningthouja ni taba ngamde. Arnab na hek thokibaga naubi mamagi masampai duna nomlaga. Imao, kaino jikidoba, ako Yambung la. Hai, karino nang namwa. Nati, haujiki wa mayamdo masumay nangang mahibra. Yarese, nachedo chak pijana batawro. Nga ihai siniko, ay nga ko Yambung hanagi Yambung do oidre. Hai, ngang mamatam sumayaw ray. Magun layna artha tiena. Madumagni ngasiso. Ima, ay di Yambung na haydo kaino hayba amate khangawde. Ima bu khangbra. Hayma, sumngangdana layri ni hemase. Hoy mi, thirurage ba. Ado chak to ibani gi su thiramora. Ngaiko, nachi hana pizekise. Hoy, gari gi speed to kanna thawre. Mi taba mafamdagi phana lamna thawragli. Saktam dusu asawbana pikthana akiba masu yauri. Jingkhong mayada jawrak toba building ama leiribadu damna thaujilai. Mana gari du thaujilakpada gate adu hangdorai khulai thuna. Speed kana thawrakpa gari du makol thokna brake khangpha phai. Yamna phingna kumtharai. Khongkap laungna thangduna steer du mathang karai. Mana ka khalakpada mocha surum amadagi thoklakpaga mapa chanare. Nangaurabra. Arnab khomlamda room aduda phingna changki. Mocha su matungda grong inarae. Victor na makhut punsingi honaramba nupado lagdana jingthoktuna floor duda saphokan na inthuki. Asangba na mai hauraba phathaba ngamjaba nangsagum tamthiba madaw adu ubada lairiba nupa nahasing adu phawba kibana nikle. Maru lukthana sorhonba phawba kina honari. Ingona singnagano haibase nangina paduna yadi natro. Thaibibu pushin khraba matung Arnab masa pumba pakhatpagi ihulna magai khuding sinba thungna yelakli. Tathi jaibi khibani mikup kharagi mangduda. Adum thokni khanglamlaba asangba pumba lot sinduna thamlamgadabani. Karigi asawba utlubano, karigi pendaba utlubano ningamjade. Maralay tabi kapjet biduda phathaba ngamhauda saurure sathina saurure mikup khara. Kiramgani pakhalamgani thamoygi awamba kaya birang oina sinthaduna khanglibi nupi machado. Phungbang naringai mikuptuda pocket hapliba phone do khinglakbani. Yumgi mi oiramgani khan panthaba tawda phone do hanna yengda paikhatli. Naubya. Oi, ai nine kanagi naubino. Arnab ingangakna nakungda thamliba phone do hairap thangdoktuna yengi. Taha hanna yengda paikhatlubani. Hojukta urae save tawdaba number ni. Salai phone duda karimnaba manba minok amaga noksilakleduna. Ngakprane ha angang petawa. Ngakanu nangi uncle ni. Uncle na khangdaba udaba karim leite se nang khangnani ko. Mamit ani do suklae emergency mamangdudagi khara chathore mi jikpa mafam amada leisinduna lepi. Uncle oirambaduda swaingalauraba nangbo. Khomlaktene kiriro nangbo. Namit masing surabra. Nasana matam khangna line lo raise. No. Cool down. Pingalaso kari sukana roy. Adoy saro ipa ija ingna tapna yasinasiko. Kok macha matam pamui nangga wari sanaba. Aiga thingnanaba sem saba hongnaba taw. Kamdong leibu mai thiba piba ngamgani haibagi wakhalda adu munna thado phone thamo. Arnab phone do muthat ki tawbaga tanik khonjel amana. Yambung ai lauru labo. Yambua ai lauru labo. Labna ditai khonjel do manak nakna leibadi mande. Adubu khonjel adu tabada Arnab swai lauki. Mayani krak chiklai.
igong ngangsilai mit ani. Matam thage, ngasi ahing nungai phawba wa loisinasi. Natrabadi nangi thawai macha se. Ma, adai na tawino I thôi, ai nai ye. Ima, ai bukan lao ima. Tara bro, ha, tara bro. Thang na matat len ba. Mapam masing yam dringai waration purak pana aphaba oirodro. Kol na phat kaktat ke. Phungalamba sordo handokina ba yamwana waldu da makutungam tuna second khara tumin lay. Mikup phade phondu call tawki kanagumba mada. Kamdau baha kadai dana jin ghabano loire ne kumhai. Nupando kini yankila I arnabda. Aigi baga yikna ba oiraga aingonda kaigi khuthari do. Shh. Hawbada ngairi bane. Wahang dumag napada hango. Kari pakum pirakpagi haibado tahasi. Arnama khuta phating thora e. Victor nupado gi phondo mana paisili bado pirakli. Napada kolto. Nupado ahan bada tawde kirup ihing na hing sana yeng na e. Wa khoi dagi ngangan da bai se wayam ngangan gano. Nupado machin lengwa phangwa kirabani Arnab khanglaw lawra e. Tawaroi nang. Ipa bakana nupado mapagi number do da call tawi ring ani hum chatpaga. Hai, nang hujik phawba kai dalai seng na hairo. Aina call tawak de base ngalingai matam dagi ni offline ne. Thangoina Baba. Hai, kaidarage ne hai kayam ngawre. Na call phawba nikpa makai asuk thinglaba si phawba ngawduna leiba ha. Yam thuna ne yum yorokada bani. Baba. Ngawba nate sorwana honbagi khonjel ni tariba. Salaido ngaglap tumin lay mikup khara. Thagoi, ipagi thagoi, icha kaidore. Thagoi yamwana. Ai bukan biyo baba. Thagoi dagi phone do phat munki ingna lemna. Nang khakta kokpan bro. Ai di panda bro. Nang khakta phataba hai bro. Ai di haita bro. Nang khakta thongna lai bro. Ai di laita bro. Lona lan changbadi aina khara hen ki bro. Salai swai lau ki khonjol atuda phamlambadagi phuk haugalai. Hey, lamza sara macha. Nangumba manasu aigi ichamaktada. Phai, haujimang nangi na chanupido aina hatkani. Hai, kana lei nupido. Oi. Kokti iya yadri ne nangse. Ahan oisilakpana ra khangdri ne. Hanagum kok ningdre. Khara nokpa thoklani ko aiga thingnabada. Nangna sanagi tubumna mama sokpada nangi na chase makak kaya thokna kakkani haibado nakok machaduna khanbatamu. Salai mamit anido igum ngangsilnaga lauthori. Kodum chena tasinduna khangli karamba upaina machabu kangadawri. Hanagum maning tamna sanabu otpa ngasina magi machagi thawaiga sinaba taribra. Muna tawko. Mabu tekta kaidana getagi thadoro. Nangi akoibada aigi mi masing khangdale. Masingam loi hairabadi angam hatoknase. Koldo fat kakre salai haujiksu machi lengdre. Mamit kupta yengkiba mada yengduna lei yamna sauna. Maning tamna haina homna sanagi mampakta lupagi mondu montekta nungaina ona thoina sanaragani khalluba pumnamak mikup amada yamna ngakpa mikup amada mangkre. Jona Yamba. Nakhoi loina mapam sidagi thokro. John salai do moni yengi asawna thallaba mit ani duna John da khangeng lai. Nakhoi thokro. Na thoi mangjungi da thokro. Memton machagi nakta changlai. Haujikso thaibi phamdana leirami. Haima, wajibo nangbo pothaba yadro. Ima. Memton changsinuna phamtharai. Kai haige jabo. Ima. Moirom gi mi lai ngasai. Memton harauna. Ha, kana lake imu hodo lak bro. Mama solai. Inaw do minung siyam na leibani. Dharma leiba mini. Imadi magi thamoido masak muna khangi.
Ima, kay hairam gi mama duna ichada naba pharoga hairam bro. Ima, taye ima sita leirisidi. Thaibi mapi tap tap tarai khonjal nikli. Ai se nungshibra ima. Memton machada munna yengi machagi kokta nungsinanan thambire. Adubu karigi hanglibano angawbisidi. Imana sukoina awaba kaya khangduna hinglibase nakhoi leirambananine. Thaibi mamagi makut anido jena paisalai kapna. Ima, ai imana haibasu injage. Yambung ki wakal so ai khalaroi. Adubo ima, ai bulung bigano. Thaibi khonjal thokna kaplagli. Nemton machagi matawa duda mapira jelai. Aduga tapna hairai. Imagi thoibi. Imana leikidraba nangi pabungi thawaida wasak thokhrene hei. Nangbu thajagani haiduna. Thaibi kaplambadagi phatnong khalai. Bina ichot laba mit aniduna mamada ngakna yengi. Nungsiruba lamhenbi oiruba thamoidugi maral oihalladra mapoksimagi. Karigino asukanba maisa khangba ngambagi pangaldagi lapna leiraba maisa bibiriba. Kathokpana asingba nungsibagi masak oihalabadi nungsi panthung yaukiba khuding asingba nungsibani hairagumsira. Nunjagi mitludagi sinthariba thamoigi singlaba mapawbu ubinaba kana amataso leitrabra. Leplubana taisinaba yadraba lai amada. Oihanbire mitlu pirangna lengdraba marup. Akhang kanbi leibak leikaubi singel mahakna saraba nungsagi maisabu magi thaunana maithiba pibu ngamkhibani. Singel magum karigi thauna leibi ohendabano. Waraujai thamoina nongdamba mabu. Jitengi mapaso masano sonba henjilakle. Hanagumna dumak jiten su thabak jatli. Thabak maphamdagi numidang wairamda halakpani. Magi marup kharaga hotel amada cha thakisi haiduna mayamda punna changminarai. Cha dang thake ataidi chaningde. Boraga chasi kaino. Hoi chasi. Ado aidi chasi na yarni. Noi khay bora hapanse. Wabu wadabro nangbo. Thabak haire ngahak to pothade. Waba naidaba mi boleramgadro itaw. Adubu wai haibadi hairoi. Itaw. Aikhoina kharada oirabaso nungai ba chaba wataba oiramadi nungai niko. Punliba chatminariba khoi masense awaba ngakta. Aduna itawgi awaba una karisu tawba ngamde. Jiten nokfet tawrai. Yareda wahaiduna thauna lising hapiri. Masidagi hena mating leitre itaw. Hotel dugi mayoknabada restaurant ama leiribadugi mapa chap chana gari ma khamduna nupa khara senior ama masa inana na kumtharai. Nupa duna kumthakibaga nakandudagi nupi amaso sari setuna kumtharakpadu ubada jiten wangang nambado chaplepi. Aigi mathang thada marup ama phangdoini. Imungi khara sijinakraso khara dilemgani. Adu nangonda aina hayin pirani. Kona nangna leibakanda tamna hanjelo. Babagi awara pa kharada oirabaso minkhatnaba. Nupa duna hairakliba waduda jitena karisu khamdabida mamit gupta tumin yengduna leibaduda matawduso ngakna yenglai. Jitena yengleba maikai romduda. Kaino tawusina?